La poussière était partout. Elle crissait sous les dents, s'incrustait dans le tissu de son vieux manteau et recouvrait d'une épaisse couche le parabellum usé que Cole Harper tenait dans une main engourdie par la fatigue. Le cheval, un vieux hongre nommé Colt, avançait péniblement, ses flancs se soulevant au rythme de sa respiration laborieuse. Depuis 3 jours, il pourchassait la bande de maraudeurs qui avaient attaqué un ranch et volé quelques têtes de bétail. Mais ce n'était pas le bétail qui préoccupait Cole. Il traquait ses hommes, parce qu'ils avaient laissé derrière eux des ruines fumantes. Et cette odeur réveillait toujours en lui de vieux fantômes, tapis au fond de son âme. Cole était un homme de peu de mots. Il vivait dans un monde où les mots ne valaient rien, mais où les actes avaient du poids. Son passé, comme une marquette au fer rouge, avait laissé ses cicatrices, une balafre au-dessus du sourcil gauche reçue lors d'une altercation avec des Indiens, et des rides profondes gravées par les vents et les levées de soleil infinis. Il avait 32 ans, mais son âme semblait bien plus ancienne. Il ne faisait confiance à personne, surtout pas aux Indiens, depuis qu'ils avaient anéanti sa famille. Il avait survécu seul à l'époque. Il avait toujours été seul. Mais à présent, la solitude pesait plus lourd que d'habitude. Il avait besoin d'un but, et il l'avait trouvé en suivant cette piste boueuse. Il les poursuivait non par vengeance, mais par soif de justice. Le soleil déclinait, et le ciel au-dessus des prairies se teignait de teintes rouge sang. Cole, plissant les yeux, aperçut au loin une légère colonne de fumée. C'était leur campement. Son cœur battit plus fort. Il savait qu'il n'y aurait probablement que des restes, des douilles vides et de la terre piétinée. Mais il devait s'en assurer. Descendu de cheval, il attacha Colt à un vieil arbre desséché et sortit sa carabine de sa sacoche de sel. Il n'y avait que 4 cartouches. Il la serra plus fort et se mit en marche. À chaque pas, il sentait la tension monter, et son corps, épuisé par la longue marche, semblait se gorger d'acier. Le campement était pire encore qu'il ne l'avait imaginé. Le sol alentour était couvert de cendres, et l'air imprégné d'une âcre odeur de brûlé. Les narines de Cole se dilatèrent, cherchant à capter la moindre odeur autre que celle de la mort. Il avançait lentement parmi les carcasses calcinées des chariots, ses yeux gris fouillant les environs à la recherche de quoi que ce soit de vivant. Rien. Juste le silence, brisé seulement par le bruissement du vent. Et là, il entendit un son, à peine perceptible, mais très étrange. Cole s'immobilisa, à l'écoute. Le son venait d'un abri souterrain couvert d'une vieille natte. Il se dirigea lentement vers l'entrée, préparé au pire. Tirant la natte, il jeta un coup d'œil à l'intérieur. Une odeur fétide lui monta aux narines. Ses yeux, habitués à l'obscurité, discernèrent rapidement une silhouette dans le coin le plus éloigné. C'était une jeune Indienne. Elle était tête assise à même le sol, enchaînée au mur par une grosse chaîne. Ses cheveux, tressés en 2 nattes, étaient sales et emmêlés. Elle portait des vêtements déchirés. Mais même dans cette posture misérable, elle y affichait une certaine fierté. Ses yeux noirs, emplis de rage et de peur, rencontrèrent son regard. Cole sentit quelque chose se contracter en lui. Il n'aurait pas dû intervenir. Ce n'était pas sa guerre. Il aurait dû faire demi-tour et partir. Mais il ne le pouvait pas. Il ne pouvait pas la laisser là, dans ce trou sordide, enchaîné comme un animal sauvage. Il s'agenouilla. La jeune femme siffla, se blottissant contre le mur. « Ne me touche pas, démon blanc !» rauqua-t-elle, sa voix semblable au bruissement de feuilles sèches. Cole ne dit rien. Il sortit un couteau pliant de sa poche et tenta de forcer la serrure. Mais la serrure était vieille, rouillée et ne cédait pas. « Attends, » murmura-t-il, « je vais te libérer. » Le l'observait sans détourner le regard. Il n'y avait pas de supplication dans ses yeux, seulement une froide détermination. Cole comprit enfin qu'elle n'attendait aucune aide de lui. Elle n'y croyait pas. Il se leva,
et sortit de l'abri souterrain. La jeune femme crut qu'il l'abandonnait, mais un instant plus tard, il revint avec la carabine. Elle se figea, se préparant à mourir. Mais au lieu de cela, il visa la serrure et pressa la gâchette. La serrure vola en éclats dans un claquement retentissant. La jeune femme se contracta violemment, libérée de ses chaînes, et le fixa. « Qui es-tu » demanda-t-elle. « Cole » répondit-il. « Cole Harper. » Elle ne dit rien, se contentant de le regarder. Dans ses yeux se mêlaient surprise, méfiance et quelque chose d'autre qu'il ne pouvait déchiffrer. Elle se leva, chancelante. « Je ne sais pas comment tu t'appelles, dit-il, mais je ne peux pas te laisser ici. »« Via, » murmura-t-elle doucement. « Je m'appelle Via. » Il hocha la tête. « Via, ombre de pluie. » Il la fit sortir de l'abri et elle, plissant les yeux, regarda le soleil couchant. Puis son regard se posa sur les cendres et elle détourna la tête, cachant ses larmes. Cole l'observa en silence. « Nous devons partir, » dit-il enfin. Il l'aida à monter sur Colt, puis marcha à côté, menant le cheval par la bride. La nuit tomba rapidement, et le ciel au-dessus d'eux devint comme un velours parsemé d'étoiles. Ils avançaient en silence, interrompus seulement par le grincement de la selle et le froissement du sable sous leurs pas. Cole sentait sa tension. Il savait qu'elle avait peur de lui, et c'était compréhensible. Il était blanc, elle était indienne, et entre leur peuple s'étendait un abîme rempli de douleurs, de ressentiments et de sang. Il n'essaya pas de la réconforter, ne prononça pas de mots, qui de toute façon n'auraient rien signifié. Au lieu de cela, il marchait simplement, sa carabine prête, attentif au moindre bruit. Quelque part au loin, un coyote hurla. Via tressaillit, mais ne fit aucun bruit. Elle était forte, et il l'avait vue en elle immédiatement. Elle n'était pas une esclave, mais une prisonnière. Quelques heures plus tard, ils tombèrent sur une petite grotte. Cole comprit qu'il ne pourrait pas continuer, et décida de s'arrêter pour la nuit. « Nous nous arrêterons ici, » lui dit-il. Elle ne répondit rien. Elle descendit simplement de cheval, s'assit par terre et serra ses genoux. Cole alluma un petit feu, sortit un morceau de viande séchée et une gourde d'eau de sa sacoche de sel. Il les lui tendit. Elle prit la viande, mais refusa l'eau. « Pourquoi fais-tu cela » demanda-t-elle, sans le regarder. « Juste comme ça, » répondit-il. Aucune raison. Il savait qu'elle ne le croirait pas, mais c'était la vérité. Il l'avait sauvée parce qu'il ne pouvait pas faire autrement. Il était un homme, pas une bête. Il devait protéger ceux qui ne pouvaient pas se protéger eux-mêmes. Via, croquant un morceau de viande, le regarda attentivement. Ses yeux, semblables à deux perles noires, étudiaient hanté son visage. La cicatrice, les rides, les cheveux gris aux tempes. Elle essayait de trouver en lui quelque chose qui pourrait expliquer son geste. Mais il était un teint mystère pour elle. « Tu n'es pas comme les autres, » dit-elle doucement. « Nous sommes tous des hommes, » répondit-il. « Tout différents. »« Pas tout à fait, » murmura-t-elle. « Certains ne sont que des bêtes qui portent des peaux humaines. » Il ne discuta pas avec elle. Il savait qu'elle disait la vérité. Et il savait qu'il avait lui-même été une bête autrefois. Quand sa famille avait péri, il n'avait voulu que du sang et de la vengeance. Mais maintenant, en la regardant, il comprit que cette rage était partie. Il ne restait qu'un vide qu'il tentait de combler par la solitude. Via, ayant fini de manger, s'allongea sur le sol, adossée à la paroi de la grotte. Elle ne dormait pas, et il le savait. Elle fermait simplement les yeux, attentive au moindre bruissement. Cole était assis en face d'elle, sa carabine sur les genoux. Il ne dormait pas, l'observant et écoutant la nuit. Au loin, il entendait le chant des grillons, le hurlement des coyotes et quelque part en hauteur, le sifflement du vent. Il pensait
à ce qui l'attendait le lendemain et à ce qu'il ferait d'elle. Il ne savait pas. Il suivait simplement son cœur. Quelques heures avant l'aube, il entendit un galop, lointain mais distinct. Quelqu'un approchait. C'étaient eux, ceux qu'il avait laissés dans ce trou. Cole se leva et la réveilla. « Nous devons y aller, dit-il. Ils nous suivent. » Elle se leva, retrouvant instantanément ses esprits. Dans ses yeux, il n'y avait pas de peur, seulement de la détermination. Elle était prête à se battre. Ils sortirent de la grotte. L'air était froid et frais. À l'est, le ciel commençait déjà à s'éclaircir. Cole la prit par la main et l'attira derrière lui. « Tiens bon, » murmura-t-il, « et tout ira bien. » Elle ne répondit pas, mais serra fermement sa main, et il sentit qu'elle lui faisait confiance. Et à cet instant, il sentit qu'il se faisait confiance à lui-même. Le soleil venait tout juste d'apparaître à l'horizon, mais la terre était déjà embrasée. L'air était à être empli de l'arôme des herbes sèches, mêlé à l'odeur de la poussière et de la poudre. Cole et Villa couraient sans s'arrêter. Toute la nuit, ils avaient traversé une gorge rocheuse, s'efforçant de ne laisser aucune trace. Colt, malgré la fatigue, tenait bon, mais Cole comprenait qu'il ne pourrait pas aller loin à pied. Après tout, ils étaient deux. Ils portaient la carabine, elle, la gourde d'eau. Leurs cœurs battaient à l'unisson, mais leurs pensées, ils le savaient, étaient différentes. Ils pensaient à la façon dont ils pourraient en se tirer de ce pétrin, et elle, ils ne savaient pas, et c'était le plus effrayant. Ils ne pouvaient pas lire ses pensées, ne pouvaient pas comprendre ce qu'elle voulait. Ils sortirent de la gorge, et devant eux s'étendait un désert infini, brûlé par le soleil. Cole s'arrêta, levant la main. Villa, chancelante, s'arrêta à ses côtés. « Il faut trouver de l'eau, » murmura-t-il, « et un abri. » Elle hocha la tête, ses yeux noirs scrutant attentivement l'horizon. Elle connaissait cet endroit mieux que lui. Elle voyait ce qu'il ne remarquait pas. « Par là, » dit-elle, désignant les collines au loin. Cole, hésitant, hocha la tête. Il n'avait pas le choix. Il devait lui faire confiance. Il ne pouvait pas expliquer pourquoi il avait agi ainsi. C'était peut-être quelque chose qu'il n'avait jamais fait auparavant. Il s'était toujours fié à lui-même. Et maintenant, sa vie dépendait d'une Indienne qu'il ne connaissait que depuis quelques heures. Ils se dirigèrent vers les collines. Cole, marchant devant, examinait attentivement le sol, à la recherche de traces. Villa marchait derrière lui, sa démarche légère et silencieuse, comme une ombre. Elle ne faisait pas le moindre bruit, et cela le rendait nerveux. Il se retournait constamment pour s'assurer qu'elle était toujours là. Quelques heures plus tard, ils tombèrent sur une petite grotte, cachée dans les rochers. Cole, exhalant, entra. Il y faisait frais et calme. Il s'assit par terre, adossé au mur, et ferma les yeux. Villa s'assit aussi, gardant ses distances, son regard fixé sur la sortie. Elle ne dormait pas. Cole savait qu'il avait besoin de repos. Son corps lui faisait mal, et son esprit était embrumé par la fatigue. Il tenta de s'endormir, mais ne put pas. Il sentait son regard sur lui. Finalement, il ne put plus le supporter et ouvrit les yeux. « Et pourquoi me regardes-tu comme ça ?» demanda-t-il. Elle haussa les épaules. « J'essaie juste de comprendre qui tu es, » dit-elle doucement. « Je te l'ai déjà dit, Cole Harper. »« Non, » secoua-t-elle la tête. « Tu n'es pas comme les Blancs. Ils sont cruels. Ils prennent ce qui ne leur appartient pas. Tu es différent. » Il se tut, ne sachant que lui répondre. Elle avait raison. Il n'était pas comme eux. Il vivait selon ses propres règles. Il protégeait ce qui lui était cher. « Je suis juste un homme, Villa, ni meilleur ni pire que les autres. »« Mais tu m'as sauvé, » dit-elle. « Pourquoi ? » ?»« Parce que je ne pouvais pas te laisser là. »« Tu ne me connaissais pas, dit-elle, et tu n'aurais pas dû me sauver. Je savais que tu étais prisonnière. C'est suffisant. » Villa sembla surprise par sa réponse. Elle baissa les yeux, et il remarqua que ses épaules se détendaient.
Elle lui faisait confiance. Et c'était quelque chose de nouveau. Il n'avait jamais attendu la confiance des Indiens. Et maintenant, elle lui faisait confiance. Ils restèrent dans la grotte jusqu'au coucher du soleil. Cole sortit de la nourriture de sa sacoche de sel. Il lui tendit de la viande séchée. « Mange, dit-il. Tu as besoin de force. » Elle prit la viande et, en croquant un morceau, le regarda de nouveau. Ses yeux, remplis de tristesse, étaient fixés sur lui. « Quelque chose ne va pas ?» demanda-t-il. Elle secoua la tête, mais il vit qu'elle voulait dire quelque chose. Il ne la pressa pas. Il attendit simplement. « Ma famille, commença-t-elle. Ils sont tous morts. » Cole hocha la tête. Il savait que c'était le cas. Il l'avait vu de ses propres yeux. « Je suis désolé, » murmura-t-il. Elle le regarda avec surprise. Elle ne semblait pas s'attendre à de la compassion de sa part. « Ils m'ont laissé en vie parce que j'étais la fille du chef, » dit-elle. « Ils voulaient y être une rançon. »« Je sais, » répondit-il. « J'ai vu leurs traces. Ils te chassent. » Ivia se tut. Il savait qu'elle se remémorait tout ce qui lui était arrivé. Il ne pouvait même pas imaginer ce qu'elle avait enduré. Lui-même avait vécu quelque chose de similaire. Mais il était un homme adulte, et elle, une jeune femme. « Nous devons partir d'ici, » dit-il, « dès qu'il fera nuit. » Elle hocha la tête. Quand le soleil se coucha et que les premières étoiles s'allumèrent dans le ciel, ils se remirent en route. Cette fois, ils marchaient plus vite. Villa semblait connaître chaque pierre sur leur chemin. Elle le guida sur des sentiers invisibles aux yeux de l'homme blanc. Il la suivait simplement. Et c'était étrange. Il avait toujours été le leader, et maintenant il était simplement celui qui était guidé. Ils marchèrent en toute la nuit, s'arrêtant seulement pour de courtes pauses. Cole, en l'observant, remarqua qu'elle devenait plus forte d'heure en heure. Elle ne chancelait plus. Son regard était assuré, et sa démarche légère. À l'aube, ils arrivèrent à une petite rivière. Cole, en voyant l'eau, sentit la fatigue reculer. Il s'agenouilla et puisa de l'eau avec ses mains. Elle était froide et claire. Il but, puis remplit sa gourde. « À ton tour, » dit-il, la tendant à Villa. Elle s'approcha de l'eau, s'agenouilla et, joignant ses mains, but. Puis elle se lava. Et à cet instant, il vit son vrai visage. Elle était belle. Sa peau sombre et hâlée brillait dans les rayons de l'aube. Il distingua pour la première fois ses yeux. Ils étaient pleins de vie et de force. Elle se leva et s'approcha de lui. « Tu peux continuer seul, » dit-elle doucement. « Quoi ?» Il fut stupéfié par ces mots. « Je sais que tu dois rentrer chez toi, » dit-elle. « Je ne peux pas t'accompagner. »« Tu n'iras pas seul, » répondit-il. « J'irai avec toi. » Elle le regarda, n'en croyant pas ses oreilles. « Pourquoi ?»« Je dois m'assurer que tu es en sécurité, » dit-il, « que tu as rejoint ta tribu. »« Cela peut être dangereux pour toi, » dit-elle, « et dangereux pour nous deux. Mais nous y arriverons, ensemble. » Une étincelle, semblable à une petite étoile, brilla dans ses yeux. Elle sourit. Ce fut son premier sourire depuis leur rencontre. Et Cole sentit que quelque chose en lui avait changé. Il sentit qu'il n'était plus seul. Ils se remirent en route. Il marchait devant, et elle, derrière lui. Il sentait sa présence, et cela lui donnait de la force. Il ne savait pas où ils allaient, mais il savait qu'il y allait avec elle. Ils marchaient vers le nord, à travers des terres desséchées par les vents. Le soleil tapait impitoyablement, et même Colt, habitué à la chaleur, respirait difficilement. Ils avançaient lentement mais sûrement, et à chaque pas, la tension entre eux grandissait. Ils n'étaient plus des étrangers, mais pas encore des amis. Ils étaient deux personnes liées par un même destin, mais vivant toujours dans des mondes différents. Cole marchait devant, son regard rivé à l'horizon, et il cherchait des signes de danger.
la fumée d'un feu, des traces sur le sol, tout ce qui pourrait trahir leurs poursuivants. Ils savaient qu'ils les cherchaient. Les maraudeurs qui avaient capturé Villa ne s'arrêteraient pas avant de l'avoir trouvée. Elle était une prise trop précieuse. Villa marchait derrière lui, sa démarche légère et silencieuse. Elle ne faisait pas le moindre bruit. Elle avançait comme une ombre, et cela le rendait nerveux. Il se retournait constamment pour s'assurer qu'elle était toujours là. Elle portait en elle un secret qu'il ne pouvait déchiffrer. Finalement, ils tombèrent sur un ranch abandonné. La maison, vieille et délabrée, était construite de lourdes bûches noircies par le temps. Les fenêtres étaient barricadées de planches, et la porte ne tenait plus que par un gond. Cole, en entrant, sentit l'odeur de l'humidité et de l'abandon. « Nous resterons ici pour la nuit, » dit-il. Elle ne répondit rien, se contentant de s'enfoncer dans la maison et de s'asseoir par terre, adossée au mur. Cole alluma un petit feu, sortit un morceau de viande séchée et une gourde d'eau de sa sacoche de sel. Il les lui tendit, et elle les prit, mais ne toucha pas à la nourriture. Elle se contentait de le regarder. « Tu ne manges pas, demanda-t-il. « Pas faim, répondit-elle. « Et toi ?»« Moi non plus. » Ils se turent. Le silence était lourd, rempli de mots inexprimés et de méfiance. Cole, finalement, ne tint plus. Il sortit une cigarette et l'alluma. La fumée montait lentement, créant des motifs étranges. Villa le regardait, ses yeux remplis de curiosité. « Sais-tu ce qu'est ombre de pluie ?» demanda-t-elle. Il secoua la tête. « C'est un surnom, » dit-elle. « Il est donné à celui qui peut prédire la pluie. Mon père me l'a donné. » Cole, exhalant un filet de fumée, la regarda. Il y avait de la surprise dans ses yeux. « Tu peux prédire la pluie ?»« Oui, » hocha-t-elle la tête. « Je la sens. »« Et que sens-tu maintenant ?»« Je sens qu'il va pleuvoir bientôt, » dit-elle doucement. « Un gros orage. » Cole sourit, le ciel était clair, et le soleil tapait toujours. Mais il regarda son visage et comprit qu'elle ne plaisantait pas. Il lui faisait confiance. « Alors nous devons être prêts, » dit-il. Il éteignit sa cigarette et sortit de la maison, emportant sa carabine. Il se posta au sommet de la colline et commença à scruter les environs. Et soudain, il les vit. 3 cavaliers approchaient du ranch. Ils étaient loin, mais il les voyait clairement. C'étaient les mêmes maraudeurs. Ils avaient trouvé leurs traces. Cole, serrant sa carabine, rentra dans la maison. « Ils nous suivent, » dit-il. « Ils sont 3. » Villa se leva. Dans ses yeux, il n'y avait pas de peur, seulement de la détermination. « Tu as une arme ?» demanda-t-il. Elle secoua la tête. « Alors tu resteras ici, » dit-il. « Je les affronterai seul. »« Non, » dit-elle fermement. « Je ne te quitterai pas. J'irai avec toi. » Cole la regarda, n'en croyant pas ses oreilles. « Tu ne peux pas, » dit-il. « C'est dangereux. Tu m'as sauvé, » dit-elle. « Maintenant, c'est mon tour de te sauver. » Il ne discuta pas avec elle. Il savait qu'elle ne reculerait pas. Il hocha la tête. « J'ai une seule cartouche, » dit-il, sortant une balle de sa poche. Elle prit la cartouche et, plissant les yeux, la regarda. « Que vas-tu faire ?»« Je vais les abattre, » répondit-il. « Un par un. »« Non, » dit-elle. « Tu ne pourras pas. Tu dois l'utiliser pour le dernier. »« Alors, que ferons-nous ?»« Nous allons attendre, » répondit-elle. Ils se cachèrent dans la maison. Cole se posta à la fenêtre, sa carabine prête. Villa s'assit à côté de lui. Son regard était fixé sur la porte. Finalement, ils entendirent le galop. 2 cavaliers s'arrêtèrent à l'entrée. Le 3e, le plus grand, descendit de cheval et s'approcha de la maison. « Hé, cow-boy !» cria-t-il. « Sors, nous savons que tu es là !» Cole serra sa carabine. Il attendit. « Ne tire pas !» murmura Villa. « Attends. » Cole l'écouta. Il savait qu'il n'avait qu'une seule chance.
Le troisième cavalier, n'attendant pas de réponse, défonça la porte d'un coup de pied et entra dans la maison. Il tenait un fusil à pompe. Cole, caché derrière le mur, se pencha et tira. La balle traversa la poitrine du maraudeur. Il tomba au sol, poussant un cri rauque. Les deux autres cavaliers, entendant le coup de feu, descendirent aussitôt de cheval et se précipitèrent dans la maison. Cole, rechargeant sa carabine, se prépara au combat. Mais Villa fut plus rapide. Elle arracha le pistolet du maraudeur mort et tira une balle dans la tête de l'un des cavaliers. Le second, voyant cela, s'enfuit en courant. Cole, voyant cela, n'en crut pas ses yeux. Elle était indienne, mais elle tirait comme un blanc. « Tu sais tirer ?» demanda-t-il. « Mon père me l'a appris, » répondit-elle. C'était un grand guerrier. Cole, la regardant, sentit qu'il s'était trompé. Elle n'était pas seulement une prisonnière, elle était une guerrière. Elle était forte, intelligente et courageuse. Elle était comme lui. Il sortit de la maison. L'air était rempli de l'odeur de la pluie. À l'est, des nuages s'amoncelaient déjà. Il regarda Villa, et dans ses yeux, il vit quelque chose de nouveau, du respect. Elle ne le regardait plus comme un homme blanc. Elle le regardait comme son égal. Et là, ils entendirent un sifflement. Il était faible, mais très distinct. Quelqu'un approchait. Ils prirent rapidement la nourriture et les armes. « Nous ne pouvons pas rester ici, » dit Cole. « Nous partons, » répondit-elle. Ils se remirent en route. L'air était lourd et étouffant. Des nuages noirs planaient au-dessus d'eux. Villa, marchant devant, s'arrêta et leva la tête. Ses yeux étaient fermés, et elle écoutait. Cole écoutait aussi. Il entendait que les roulements de tonnerre au loin. Et là, la pluie commença à tomber. D'abord quelques gouttes, puis elle se transforma en un véritable déluge. Elle frappait le sol, emportant la poussière, effaçant leurs traces. Cole et Villa, trempés jusqu'aux os, souriaient. La pluie était leur salut. « Je te l'avais dit, » murmura-t-elle. Cole, la regardant, lui rendit son sourire. Il sentit qu'ils étaient de nouveau en sécurité, et il comprit qu'ils étaient deux. La pluie tombait à verse, lavant la poussière, le sang et les traces. Cole et Villa courraient, ignorant le déluge. Ils ne savaient pas où ils allaient, mais ils savaient qu'ils étaient deux. C'était quelque chose de nouveau pour Cole, qui avait toujours été seul. Maintenant, il l'avait, et ce sentiment était étrange, mais agréable. Ils marchèrent toute la nuit, s'arrêtant seulement pour de courtes pauses. La pluie ne cessa pas, et ce fut leur salut. Cole savait que les poursuivants ne pourraient pas retrouver leurs traces. À l'aube, la pluie cessa. L'air était frais et pur. La terre, abreuvée d'eau, sentait la vie. Cole et Villa s'arrêtèrent, regardant autour d'eux. Ils se trouvaient dans un canyon, entouré de hautes falaises et d'autres falaises. « Nous sommes en sécurité, » dit Cole, du moins pour l'instant. Villa hocha la tête. Elle s'assit sur une pierre mouillée, serrant ses genoux. Cole, s'approchant d'elle, s'accroupit à ses côtés. « Tu as besoin de te reposer, » dit-il. « Je ne suis pas fatigué, » répondit-elle. « Tu n'as ni mangé ni dormi depuis plus d'une journée, » dit-il. « Tu dois manger et dormir. » Elle le regarda, et dans ses yeux, il y avait quelque chose de nouveau, de la gratitude. Elle n'avait jamais vu un homme blanc prendre soin d'elle. Cole sortit un morceau de viande séchée de sa sacoche de sel. Il le lui tendit. Elle le prit. « Tu ne manges pas ?» demanda-t-elle. « Je mangerai après, » répondit-il. « Mange la première. » Elle ne discuta pas. Elle croqua un morceau et commença à mâcher lentement. Ils restèrent assis en silence. Cole l'observait. Il remarqua que son visage s'était apaisé. Ses yeux n'étaient plus emplis de peur. Elle était en sécurité. Après avoir mangé, Villa s'allongea, adossé à la paroi du canyon, et ferma les yeux. Cole, prenant sa carabine, monta la garde. Il ne dormait pas. Il restait simplement assis,
l'observant et écoutant le silence. Il pensait à elle. Elle était étrange. Elle était indienne, mais elle n'était pas comme les Indiens qu'il connaissait. Elle était intelligente, forte, et elle savait tirer. Elle était comme lui. Il sentait qu'ils se ressemblaient. Tous deux solitaires, tous deux ayant perdu tout ce qui leur était cher. Quand le soleil se coucha et que les premières étoiles s'allumèrent dans le ciel, Villa se réveilla. Elle ouvrit les yeux et le vit, assis à côté d'elle. « Tu n'as pas dormi ?» demanda-t-elle. « Je ne peux pas, » répondit-il. « Je dois te protéger. » Elle sourit. C'était un autre sourire qui fit battre son cœur plus vite. « Tu penses qu'ils nous trouveront ?» demanda-t-elle. « Je ne pense pas, » répondit-il. « Je sais, mais nous serons prêts. » Elle hocha la tête. Ils se levèrent et se mirent en route. Cette fois, ils marchaient plus vite. Ils n'étaient plus deux étrangers, ils étaient une équipe. Il la guidait à travers le canyon, et elle marchait derrière lui indiquant les sentiers invisibles. Elle était ses yeux, et il était sa protection. Ils sortirent du canyon et se retrouvèrent dans la plaine. Devant eux s'étendait un désert infini. Cole, s'arrêtant, la regarda. « Où allons-nous » demanda-t-il. « Au nord, » répondit-elle. « C'est là que se trouve mon village. » « À quelle distance ?»« 2 jours de marche, » dit-elle. « Nous n'y arriverons pas, » dit-il. « Nous devons trouver un cheval. »« Je sais où en trouver un, » dit-elle. Ils se remirent en route. Ils marchaient vite, sans s'arrêter, et à chaque pas, la tension entre eux grandissait. Ils sentaient donc qu'ils étaient proches du but, mais ils sentaient à eux aussi que le danger était toujours là. Le lendemain, ils tombèrent sur une maison abandonnée. Elle était construite en adobe et en pierre. Cole, en entrant, vit qu'elle était vide. Il sortit, et ses yeux s'arrêtèrent sur un cheval attaché à un vieux chariot. « Je l'ai trouvé, » dit-il. Villa s'approcha du cheval. Il était vieux, mais fort. « Il fera l'affaire, » dit-elle. Cole et Villa sellèrent le cheval et se mirent en route. Il était assis devant, et elle derrière, l'enlaçant par la taille. Il sentait sa chaleur, son souffle, et c'était quelque chose de nouveau pour lui. Il ne s'était jamais senti aussi proche de quelqu'un. Ils chevauchèrent toute la nuit. Il sentit qu'elle se détendait. Elle n'était plus tendue. Elle lui faisait confiance. Et lui, enfin, se sentit en sécurité. À l'aube, ils aperçurent son village. Il était petit, entouré de hautes falaises. Cole, en le voyant, sentit quelque chose se contracter en lui. Il ne voulait pas qu'ils se séparent. « C'est ton village ?» demanda-t-il. « Oui, » répondit-elle. « Je dois y retourner. »« Je sais, » dit-il. Ils s'approchèrent du village. Plusieurs Indiens, les voyant, saisirent leurs armes et se précipitèrent vers eux. Cole, immobile, les regarda. Villa, voyant cela, leur cria « Ne tirez pas, il m'a sauvé !» Les Indiens, l'entendant, s'arrêtèrent. Cole, voyant cela, sentit la tension disparaître. Ils étaient en sécurité. Villa descendit de cheval et s'approcha d'eux. Elle dit quelque chose dans sa langue, et eux, regardant Cole, rangèrent tous leurs armes. Elle se tourna vers lui. « Tu dois partir, » dit-elle doucement. « Ils ne font pas confiance aux Blancs. »« Je sais, » dit-il. Il ne voulait pas partir. Il voulait rester avec elle. Mais il savait qu'il ne le pouvait pas. Il était blanc, elle était indienne, et entre eux s'étendait un gouffre qu'il ne pouvait franchir. Il lui tendit la main. « Adieu, Villa. » Elle prit sa main. « Adieu, Cole. » Elle se retourna et partit. Cole, la regardant s'éloigner, sentit qu'il était de nouveau seul. Il fit demi-tour avec son cheval et repartit vers sa vie solitaire. 1 an s'était écoulé. Une année remplie de silence et de solitude. Cole Harper était retourné à sa vie, mais il n'était plus le même homme.
Il travaillait à son ranch, mais sans l'ardeur d'antan. Il regardait ses troupeaux, mais ne les voyait pas. Il la voyait, elle, Via. Il voyait ses yeux, son sourire, sa force. Sa vie était devenue terne. Il se réveillait à l'aube, travaillait toute la journée et la nuit. Il s'asseyait près du feu, regardant les étoiles. Il pensait à elle. Il pensait à ce qu'ils avaient vécu ensemble. Il pensait qu'il aurait pu rester avec elle. Mais il ne le pouvait pas. Il était blanc, elle était indienne. Leurs mondes étaient différents, et il savait qu'ils ne pouvaient pas être ensemble. Il essayait de l'oublier, mais ne le pouvait pas. Son image le hantait partout. Il la voyait dans chaque coucher de soleil, chaque aube, chaque bruissement du vent. Elle faisait partie de lui, une partie qu'il ne pouvait extirper. Un jour, alors qu'il rentrait chez lui, il tomba sur un groupe de bandits. Ils étaient sales, ivres et dangereux. Cole, les voyant, comprit qu'il était en difficulté. Il était seul et ils étaient 5. Il sortit son colt. « Halte, cow-boy !» dit l'un d'eux. « Nous voulons parler. »« Je n'ai rien à vous dire, » répondit Cole. « Foutez le camp. » Les bandits éclatèrent de rire. « Nous ne partirons pas, » dit un autre. « Nous voulons ton cheval et ton argent. » Cole, sans dire un mot, tira. La balle frappa le bandit en pleine poitrine. Il tomba au sol poussant un cri rauque. Les autres bandits, voyant cela, se jetèrent sur lui. Cole, rechargeant son colt, se prépara au combat. Il savait qu'il allait mourir, mais il mourait en guerrier. Il tira de nouveau. Le second bandit, se tenant le bras, tomba au sol. Mais le troisième, le quatrième et le cinquième furent trop rapides. Ils l'encerclèrent, et il sentit une douleur aiguë dans le dos. Il tomba au sol, et son colt lui échappa des mains. Il entendit les rires des bandits, puis sa tête heurta une pierre. Il sentit l'obscurité l'envelopper. Il entendit des voix, mais elles étaient lointaines, très lointaines. Il pensa qu'il allait mourir. Il n'avait pas peur de la mort. Il y était préparé, mais il ne voulait pas mourir seul. Il voulait la revoir. Il voulait lui dire qu'il l'aimait. Il gisait dans la boue, saignant abondamment. Il sentait la vie le quitter. Il sentait son cœur ralentir. Il ferma les yeux et la vit. Elle se tenait devant lui, aussi belle et forte qu'un an auparavant. Elle souriait. « Je t'aime, Via », murmura-t-il. Il ne savait pas si elle l'entendrait, mais il devait le dire. Il devait lui dire qu'il ne l'avait jamais oubliée. Il devait lui dire qu'elle était son seul amour. Il sentit quelque chose de chaud toucher son visage. Il ouvrit les yeux et la vit. Elle se tenait au-dessus de lui, ses yeux noirs remplis de larmes. « Cole, » murmura-t-elle, « tu ne mourras pas. Je ne le permettrai pas. » Il n'en crut pas ses yeux. Elle était là. Elle l'avait trouvé. Elle s'agenouilla à côté de lui, examina délicatement ses blessures, puis commença à les panser, utilisant un morceau de tissu qu'elle avait déchiré de ses propres vêtements. Il ne pouvait pas bouger, mais il sentait son toucher. Il sentait son attention. Elle dit quelque chose dans sa langue, et il entendit le galop de chevaux. Quelques instants plus tard, 2 Indiens, surgis de nulle part, se tinrent à ses côtés. Via leur expliqua rapidement la situation. Ils hochèrent la tête avec compréhension et, soulevant Cole avec précaution, le déposèrent sur une litière. Il ne savait pas où il l'emmenait, mais il n'avait pas peur. Il lui faisait confiance. Il savait qu'elle le sauverait. Elle était son ange. Finalement, ils arrivèrent à son village. Les Indiens, les voyant, se précipitèrent vers eux. Ils aidèrent Via à transporter Cole dans une maison. Il était allongé sur une litière moelleuse. Autour de lui se trouvaient des Indiens. Ils parlaient leur langue. Il ne les comprenait pas. Mais il sentait leur gentillesse. Il sentait qu'il était en sécurité. Via, penché sur lui, commença à le soigner.
Elle utilisait des herbes qu'il n'avait jamais vues. Elle chantait. Sa voix était douce mais pleine de force. Il sentait que la douleur s'éloignait. Il sentait la vie revenir dans son corps. Il ferma les yeux et s'endormit. Il dormit d'un sommeil profond et paisible. Il dormit comme un enfant. Il dormit, sachant qu'il était en sécurité. Il dormit, sachant qu'elle était là. Cole se réveilla à l'odeur des herbes et de la fumée. Il ouvrit les yeux et vit Via, assise à côté de lui. Ses cheveux étaient détachés et elle semblait apaisée. Cole, incapable de retenir ses émotions, prit sa main. « Tu m'as sauvé, murmura-t-il. « Tu m'as sauvé il y a 1 an, répondit-elle. Maintenant, nous sommes quittes. Il ne pouvait pas croire qu'elle était là. Il ne pouvait pas croire qu'il était en vie. Il était dans son village, un endroit qu'il avait toujours considéré comme hostile. Mais ici, il se sentait en sécurité. Quelques jours passèrent. Cole se rétablissait. Ses blessures guérissaient et ses forces revenaient. Il ne se sentait plus comme un loup solitaire. Il faisait partie de quelque chose de plus grand. Il parlait beaucoup avec Via. Elle lui racontait sa culture, son peuple. Il l'écoutait et ses préjugés fondaient. Il comprit que les Indiens n'étaient pas tels qu'il l'avait cru. Ils étaient des êtres humains comme lui, avec les mêmes sentiments et les mêmes espoirs. Une nuit, ils étaient assis près du feu. Les étoiles brillaient plus fort que nulle part ailleurs. Cole, la regardant, sentit qu'il devait lui dire la vérité. « Je ne voulais pas que tu partes alors, dit-il. Je voulais que tu restes avec moi. » Elle le regarda sans dire un mot. Ses yeux étaient emplis d'amour. « Moi aussi, » répondit-elle. Ils restèrent assis en silence. Cole, prenant sa main, la serra. Il sentit qu'il était chez lui. Il était avec elle. Et c'était tout ce dont il avait besoin. À l'aube, il décida qu'il ne pouvait pas rester. Son monde était là-bas, et le sien, ici. Il devait retourner. Il ne pouvait pas abandonner sa maison, sa terre. Il devait vivre comme il l'avait toujours fait, seul. Il le lui dit. Elle ne discuta pas. Elle comprit. Elle était une femme fière et ne pouvait pas lui demander de rester. « Je comprends, dit-elle, mais sache que tu seras toujours dans mon cœur. »« Toi aussi, répondit-il. » Ils s'étreignirent. Ce fut la dernière fois qu'ils se virent. Cole, sellant son cheval, repartit vers sa vie solitaire. Mais il n'était plus seul. Il y avait une place pour elle dans son cœur. Cole Harper n'était plus un loup solitaire. Il était un homme qui avait trouvé sa seconde moitié. Il était un homme qui avait trouvé son foyer. Son foyer n'était pas au ranch ni en ville, mais dans son cœur. Il chevauchait à travers les prairies, regardant le coucher du soleil. Il ne savait pas ce que l'avenir lui réservait, mais il n'avait pas peur. Il était fort. Et il savait qu'il survivrait. Il savait qu'il vivrait tant que son cœur battrait. Il savait qu'il vivrait tant qu'il se souviendrait d'elle.